Сираттағы елы істәлеклі хат юлдары ошы күндерді 50 яшын қаршалусы Земфира Ғалиуллағыды Юсуповға арнала. Хәддің каналаша ғазиз кешебәді ғүмір байрамы менен тәбрикләргә теләйім тип яда хат авторы. Қадірлі кешебәд 1972 елдың 29 июнендә Йәмлі Иньяр елғағы бойында орынлашқан Белорет районы Зөяк ауылындағы күркәм ешлі ғайләләрдің бірінде. Егеденсі кесі қыз болып дүнияға келе. Баласағанан сая, нықышмал мақсатына ынтылусан болып үте апайыбыд. Тормыш юлында ошук райондың Габдик ауылы егеті Етнәбед Нурилды сұратып, матур итеп ғаилә ғырып ибәрәләр. Мәхәббәт емештәре үз балаға ғұмыр бүләк итеп, лайыклы тәрбия, белем беріп, олы юлға сығардылар. Бүгінгі күндә ен сәрдәріне хейініп, бәхетлі олатай өләсей олар. Балалары ял байрам хайын қайтып, хәл-әхуәл білішіп, ярдам етішіп яшайдар. Апайыбы да Земфира Ғалиуллақыды шул тиклем оңған, нимәгә тұтын хала қолынан келе. Бәйләмінде бәйлей, бақсағында қарай іш қуарлық мененде шығылыны. Ошы арала балаларына ла ярдам етіп үлгірі. Яқыныбады матур ғүмір байрамы 50 яшымынан тәбрик етіп, көңіл түріндегі саф хистәрі біздігіне юллайбыд. Хейклі біз ғүмір һәм тұрмыш йылында ең изге теләктәргенә юл алһын. Тәдәрәнән кояш тик йылы нурдарын һипһен, йөрөгән юлдарың туры һәм уң булһын. Тормыш иптәшең менән тигеҙ ғүмер исереп, ҡайнар мөхәббәттә генә йәшәргә насип булһын. Киләсәктә лә һине көс-ҡеүәт ташламаһын, йөҙөңдән шат йылмайыу китмәһен. Үҫтергән балаларыңдың, ейәндәреңдең изгелектерен күреп, йән тыныслығында, именлектә ғүмер кисер. Һиңә булған рәхмәтебеҙҙе, хөрмәтебеҙҙе матур йырға ҡушып ҡабул ит. Тормыш юлың һәр ваҡыт балҡып торһын, яғымлы шат булһын күңелең. Оҙон ғүмер бәхет шатлык менән бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлык биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Бөгөн яҡыныбыҙҙы 50 йәшлек юбилейы менән ҡотлап, иң изге теләктәребеҙҙе һеҙҙең аша матур йырға ҡушып еткергебеҙ килә тип хаттарын тамамлай. Барлык яҡындарығыҙ исеменән һеңлегеҙ Айгөл, кияүгеҙ Парвин, уларҙың балалары Азалина һәм Ләйлә Әлиевтар. Сағылышы бит апайы